976? Iya. Iya. Kasih, Dek. Nah, ini. Tabe', Dik. Lebih gampang, Dik. Iya. Iya. Kasih. Iya. Hani?